ici et maintenant, le vent. Disent le vent et les feuilles. En d'autres mots, prière d'écouter. Ici, c'est une chapelle. Écoute et respire. Quelle parcelle de souffle humain m'apportent les vents? Le vent transporte mon parfum d'ambre. Je me marie aux effluves de la ville. Ce souvenir si vite de planer au-dessus des herbes hautes. Divagation de l'enfance, rêve ou voyage. Toute création commence par une rêverie. Et ce lac, et ces fleurs, et la symphonie du vent, et la chanson des grenouilles. Du chaos est né le premier artiste, hermaphrodite. Je dirais elle, pour faire plus simple. Du chaos est née l'âme du monde. Dans le désert de la noirceur et du silence, elle a pris conscience de son existence. Alors, elle s'est mise à rêver. Comment rêve-t-on ce qui n'existe pas encore? Alors non. Au premier temps, il y avait le son primordial. Les vibrations ont chatouillé ses contours. Elle s'est mise à rêver. À quoi pensait-elle lorsqu'elle a rêvé ce lac entre deux rivières? Assise sur un banc noir de l'autre côté du lac. L'eau coule de gauche à droite. Le vent souffle une mélodie cristalline. Les rayons du soleil s'infiltrent entre les feuilles des arbres et donnent une lumière de disco mobile. La parole, les sons, les mots, sont-ils plus importants que les images? Une image vaut 1000 mots. Et si je dis 1000 mots, quelle image se formera? Si, entre l'inspiration et l'expiration, les sons cessaient de siffler à nos oreilles, si la cinglante symphonie de ceux et celles qui parlent trop devenait silencieuse, si les chants d'oiseaux, les bruits du train-train quotidien, les concerts des grenouilles et des criquets s'effaçaient à jamais de notre mémoire auditive, comment sentirait-on les sons? Comment sentirait-on les sons? Les sons? Comment? Comment les sons? Comment sentirait-on les sons? Comment sentirait-on les sons? Sentirait-on les sons? Comment sentirait-on les sons? Sentirait-on les sons? Comment? Sans son. C'est ton nom. Tu vis dans ton monde coloré, vibrant, sans son. Tu marches sur le sol pieds nus et tu ressens. Sans son. Tu vibres à sentir le parfum du méliot blanc à la fin d'un jour ensoleillé. Tu devines le cycle de vie des femmes que tu croises à leur odeur musquée. Sans son. Tu regardes minutieusement les plumes d'un oiseau mort et tu ressens son chant. Sans son. Tu regardes la lune. Tu respires sa beauté sans son.
Tu vis, tu souris, tu aimes sans son. Sans son. On t'a confié des secrets que tu emporteras avec toi dans la tombe. Qui peut mieux garder les secrets que toi? Sans son. Combien de trésors, de souvenirs sont à jamais perdus au fond de l'eau? Quand je pêche un poisson et que je le mange, j'ingurgite lequel de tes souvenirs? Je me souviens de l'eau. L'eau salée qui m'enveloppe et me pénètre en permanence. Un cocon fluide qui épouse mon corps primitif à la perfection. Je me souviens des ondulations quand je me laissais bercer par les frissons de la terre et ses battements de cœur. Je me souviens du sel. Je me souviens du sel. J'en ai encore le goût sur ma langue et l'écho dans mes larmes. Je me souviens du plancton en suspension dans l'espace liquide et de ses chatouillis. Je me souviens des ombres et de la fuite, puis du corail rassurant, dentelle vivante qui respire. Je me souviens du silence et de l'opacité de la nuit, parfois interrompue par le chant d'une baleine ou l'éclair de l'orage. Je me souviens de la lumière qui m'attire tout là-haut, papillon de nuit aquatique, et de la lente, très lente ascension. Je me souviens de la brûlure de l'air dans les poumons et du soleil dans les yeux, la morsure du vent sur mon visage vierge, le cri strident de l'oiseau, la fuite vers les profondeurs, puis l'irrésistible envie d'y retourner, encore et encore, curieuse et assoiffée. Je me souviens de la sortie des eaux, encore rampantes, et de l'interminable chemin pour lever la tête et voir l'horizon.